phau cov vij cov sw mas kom lawv noj ib qeej thoob rau hauv neej ne, noj ib tog kom thoob rau Nplog ne, noj ib pawg kom thoob rau Nyab Laj cob tsib na, niam Thaib Suav Lim na. Zaum no mas kom nws tuag sib tub sib niam. Txawm yog hais tias koj yog Hmoob los koj nyob rau Thaib teb, koj nyob Nplog teb, nyob Nyab Laj teb, koj tsis tim yuav ua phem, koj tsis tim yuav ua qias neeg. Hnub no koj phob siab tuag lawm. Koj puas paub hais tias Yaj Soob Lwj tuaj rau ntawm no lawm? Tsis ntev no kuv coj Yaj Soob Lwj los ntag. Tsis ntev no koj tuag tiag tiag ntag. Nws ntsej muag qias neeg, ntsej muag qias neeg. Koj ua teb ua chaw koj mus thov Amelikas xwb los? Koj puas paub hais tias Amelikas yog ib tug neeg tsis ncaj ncees? Koj puas paub ntsej muag Tswv Lwj, ntsej muag qias neeg? Koj puas paub tej teeb meem no? Koj puas paub tej teeb meem no? Koj tseem mus theej txhob Amelikas lub txim na, koj puas paub? Tus ntsej muag lawb dab, koj tsis yog Hmoob lawm, koj khiav tawm hnub no mus na. Koj tsis khiav tawm hnub no mus, kuv hais rau koj hais tias tsis ntev no ntuj tua koj ntag na. Koj txhob cia siab kiag. Koj lub me hom phiaj, koj mus thov Amelikas pab koj ua teb chaws. Koj puas paub luag tua peb nyob hauv lub ntiaj teb no, yog koj ntaus tsis tau neeg, tua tsis tau neeg, koj hu tsis tau xob, hu tsis tau zaj, hu tsis tau poj tau yawm tuaj txiav txim ces koj tuag zoo dua na kwv tij. Koj tsis paub qhov no? Ntsej muag thawj thiab, kuv hais rau koj hais tias koj muaj txim loj na. Koj mus ua dab ntxwg nyoog txoj hauj lwm na, koj paub los? Peb no kev ua neeb ua yaig, peb muaj twj neeb muaj ntaj neeb, peb muaj nyiaj muaj kub, peb muaj luag tias teej ntug, cas koj tsis paub? Es koj yuav mus phov siab tuag, kom peb sib tua. Hnub no kuv los muab cov vij cov sw no nog rau nej txhua tus ris na.